Pa bisa migrante, nos tur ta desendiente di migrante. E pregunta ta kon bo ta biba diariamente. Pa mi tin un diskrepansia enorme, por ehempel pa papiamentu. Uno, en bèrdat hopi di nos bisa no haña esei na skol. Pero kuantu profeshonal realmente ta buska bisa e uso korekto di papiamentu? Kuantu di nos komo figura públiko ku ta bisa ku nos ta rubiano real, rubiano legítimo, kon bo ke definié kon realmente nos ta usa papiamentu? Awor si anos bisa en bèrdat bo no por prediká algu anto aktua otro. Ya, i mi ta kere influensia semper bo lo hasi haña, pero esei no nesesariamente ke men ta malu. Ya, e pregunta ta kiko nos ta duna balor? Si nos ta duna papiamentu balor, mi ta bisa realmente den medionan di komunikashon kontinuamente papiamentu no ta wòrdu bon usá. Ya, anto esei tambe ta parti, mi no ta kere ku esei ta dependé di migrante òf no, ta dependé di e persona kiko e ta duna balor. I esei mi ta haña ku nos mester ta mas konsiente tambe kiko ke men historia di Aruba, ya, i kiko ta laga nos bisa storianan, mito, i kiko ta realidat. Anto einan tin hopi investigashon ku ainda mester ser hasí i tambe una bes ku e resultadonan ta konosí, plama e informashon. E pregunta ta si tin elementonan, pero kada biaha bo ta haña informashon nobo. Ya, anto ora bo ta haña informashon nobo bo tin ku wak kon esei ta presentá. Echo ta ku na Aruba en bèrdat nos tin nesesidat di un, ta bisa tin un bista amplio, awendia mi ta bisa un bista di drone, ke men di tempu di promé abitantenan te dia djawe. Anto esei en bèrdat nos komo pais no tin el e bon presentá ainda ku di un manera bisa básiko, simpel, ke ta aksesibel pa tur gruponan.